iti sarsarita ni Lola Angela. Napintas manen daytoy sarsarita tayo ita sardam ubing. Apakaadawan iti napintas nga adal ken sursuro nga isagot mi kada kayo. Ala ubing dumngeg kayo. Bueno, Bing, agulima ken agtal na kayon. Tayrugi tayon, ti sarsarita tayo, anapaulwan. Tinangisi, ako libangbang. Adda idi agnagan, iti Clara. Napintas abalasang. Iso ti kapintasan iti amin ababalasang iti lugarda. Ngam natangsit ken nauyaw. Adda dagiti agrayo ken kuana ababaro ngam pabainan na ida. Kas iti maysa nga aldaw ken Ay eten kalaunay, Clara. Nosong batan nak. Agkalay satan na dagaws. Anya? Iti day kaalangam, makikalay sa akin ka, Lucio. Mabalin ka di, sardangan na kon. Ngamin, saan ka apagtatakunan? Naglaad ka, lalaki. Ibagay mo kumamataro pa ma. Siya, akapipintasan dito'y lugar tayo. Arman tikasken kalaang alaad. Clara. Ala, rumwarkan dito'y balay. Siyo! Panaw! Unay kan, Clara. Nagsakit ti pa nagsarsaritam. Nangag ko ti pa nagsasaom ka ni Lucio. Inabog mo pa yan nakaslamanok. Kat, anya ko ma. Nagkunang amin nga umay nakarman. Idin to talaad mat. Idi ipay laang nga ibagbagakan ka, Clara. Dakas ti ugalim. Saan agaputa na pintas ka kat nauyaw ka batan? Ha! Gunggunada. Kaskin ni Lucio. Nagpuskol ngamin ti rupa na. Napintasak mo't idi balasa nga kanak ko. Agpada talaang iti kinapintas. Ngam, sa anak anauyaw. Sa anak akasken ka asaktam tirik na ti agaram ken ka. May mayaten ti kasjay nanang. Tapno sa andan nga agsublipay. Dakas ti kasta anak ko. Awan serbita pintas mo, no natangsit ken nauyaw ka man. Adda kagayam dito istor ni Nana Petra, anang. Wan, umayak gumatang iti asin. Ay, wan gayam. Sikat ti rekomendami amang ibagi iti barangay tayo inton fiesta ti ili, ah. Sikat ti kandidata mi apang reyna. Dayta ti napagnunumuan mi kadag iti pada ta ababalasang dito lugar tayo. Kat no manugot ka, ibaga tayon ton ka di kapitan. Apay asyak ngay, anang. Wan tama ibagay kan ka. Kan, amo mi akabailam. Ay, saan asyak? Adda pa'y mas maikari. Ni Clara. Adayo ang napimpintas dayjay ngam siyak. Wan, pudno na pintas. Ngam, naglaad mo ti ugali na. Ay, saan mi akayat? Sikat ikayat mi, Rose. Ngam, Sikan, Rose. Pakaidayawan ti lugar tayo no sikat ti Reyna mi. Ngamin, nasaya at ti ugalim. Saan ka ama nagtagibasit? Katkaskan ka ti maikari ama koronaan aray na ti ili tayo. No, saan ka man ama ngabak?
Awanan nyaman na. Tinapatag. Adda mangitakder dito barangay tayo. Sikan, awanan sa bali, Rose. Iso nga umanugot kan. Sige, no day tati ko nayo. Umanugutak. Imayak dito'y balayo, Rose. Gaputan na amuak, asika kano ti mangibagi dito'y barangay tayo ang makurunaan a reyna inton fiesta ti ili. Kasta ngamin tinapagnunuman dagiti pada ta babalasang diti barangay tayo, Clara. Imanugutak. Isu nga imbagadan ka dagiti opisyalis ti barangay tayo. Kat isagsaganaan min. Nagpuskol ket diti rupam anangawat Apay, napintas kaya? Ha? Saan mo abagay ti makoronaan akas reyna? Ngamin, naglaad tarupam. Ibabain mo lang ti barangay tayo. Mas daawak mat ngamin Taapay asaan asya tinang tedanda. Clara. Che, agraraman ka talaga. Sige. Kita agtulang numangabak ka. Awan lat pamatik asikanto ti makoronaan aray na ti ili. Ngamin, sobra alaad ka. Nainbag nga oras mo, balasang kaw. Di ka man agsaray ti dalan ko. Laad abakat. Ay, hindaron nakmatan, balasang kaw. Dayta ti maganab mo. Pasalsali kay ti dalan ko. Naglaad mo tanday ta ako libangbang. Hoy! Kulibangbang alaad! Di kang tayab-tayab iti asidag ko. Ay, nakabutbutang talangam. Sapay nagnisit ka. Naglaad ka. Siya! Di ka umasidag kanyak. Di tayan ti bakit ti papanam. Tagpada kayo alaad. Siya! Awan asim itikas kanyak abakat. Induron nakpayan. Gaputa pasalsali ka iti dalan ko. Napintas ka nga agpaiso. Ngam naglaad ti ugali. Agpaiso man timbagak. Laad ka abakat. Pwe! Manipod ita. Madusa ka. Agbalin ka ako libang bang alaad. Kanang isit ti Maris na. Akas itiday ta ko libang bang nga inabog mo. Saan? Apay, akas tayo matintilangaka. Saan? Kasta ti mapasamak kadagiti kaskan ka. Baliw tilangam. Nagbalin ka, anak kapimpintas a babae. Juan, may saak ngayong kantada. Kat napanagnakak ti kinalaad ti ugalim. Agtalinaad ka ng ngisit, kan laad ako libangbang. Saan amabalin? Isublim ti sigod kalangak. Isublim! Paingay-ngawan mata ni Clara. Rabiin sa dino nga tatinagturturong di anak ko. At dito'y diding, nanang. Kumita ka dito'y diding. Makaturturog akpaikit din. Ay, jak id-id da pantilam para. Tapno nalawag inton sumangpot ni Clara. Inaklatan maturog. Dito'y nanang. At
Ha? Anya ti... Nay, kulibangbang ang nagdakkel. Sakat, nangisit pa ay. Ha? Kasaluan ang kastrot day ta kulibangbang dito'y balay. Bay aklat ta dita. Parwarat tulaang into nagsapa. May kaparamanan iti mulak. Agyamanak nanding. Talaga asi ka. Di mo malipatan ti mangyag iti prutas, ah. Wen si kalaang ti umay ko ikan. Ngamin, no ni Clara ti pangtedak dita, kagura nak tumanan. Kun iburandis nanto amin. Sayang may. Ay, sayang matangag paiso. Iso asikan ti kanayon nga umay ko ikan iti prutas. Naimbag ka pa saan mo asayangan? Sayang talaga. Kat agyaman nakken ka nanding. Ngamin, kanayon nak nga ikan iti prutas. Awan ang yaman na. Ay, gayam, nadamag mo ka din? Mapukpukaw ka nun ni Clara. Manon nga aldaw asaan na nagaw-awid. Ne, napanan na ngay. Madanagan nga roden ti inana. Ngamin, di mo ten sumangpet ni Clara. Ay, unay matanda dya tao. Di man lang nagpakada iti inana. Nga rod Di nala pampanunutan ang madandanagan ti inana. Tasan ang nagaw-awid. Talaga bagi na lang ti amuna panunutan. Anya day ta tumatayab? Ha? Kulibangbang? Ay, naglaad mo tan. Nakabutbutong tilangana. Barsakak man laang ng tapno madayo kanyak. Diba to? Dayto iti para kan kaalaan. Aday ta, nagdison iti daga. Nagkunang amin nga umasidag ka kanyak. Nakabutbutong tilangam. Payak ko. Ay, nagsakit matan. Anay ko. Asit ka ko man ni anang. Tabarang mangagnak. Agpaarayat ako makan ko na. Binarasak nak matan. Anay ko. Nagsakit ti payak ko. Anay. Tabarang si Kati makatulong kanyak. Anya ti maipaay ko. Ti anak ko lakay amang agas. Saan asim magsangpet? Kat madanagan ak unay yan. Lukas ta. Anak mo taimbaga kanyak. Tigayim ko nga inkantada. Ha? At tadinusa na abalasang. Kat nagbalin anang isit ako libangbang. Ti anak ko, nagbalin ako libangbang. Lukas ta. Iso tay nakitak iti may sarabi akimpot iti dideng. Kat pinarwar ko iti agsapa. Nalapit nga iso. Dinusa ting kantada. Kapu, tanalas ti ugali na. Ay, ti anak ko. Nambi kag tanag. Nagsubin tumatlaang ti anak mo. Intun mamiris na ti bidot na. Kamtsaklam mo no kaano. Iswadyak maibagakun ka. Umdasan tinamuam kanyak. Tapno maksayan ti panagdantanag mo. Clara, anak ko. Adaka ka di dito'y paraangan. Agpakita ka kuma, anak ko. Nangisit ako libangbang tinagdiso iti masitas ti abay ko. Ay, Clara, anak.
Si kakadidayta nang isit ako libangbang. No si kadayta, agdiso ka dito'y dakulap ko. Nagdiso ka dito'y dakulap ko. No kasta, si kadi Clara. Ay, nay, Clara, anak ko. Dinusa na kating kantada. Kadya ka mo no kaano nga agsubli ka iti normal. Ang damot lang ano kan kadayta anak ko. Iso pangaasim ka diya. Agamiris ka. Katagbalbaliw ka, anak ko. Kaasimat ni nanang ko. Yak mailadawan ti kinaliday itirupan na. Wen, nadusa ka po iti dakas nga ugali. Apo engkantada anang dusa kanya. Pangaasim, tay sublin akon iti normal. Kaasi ni nanang ko amalidlidayan. Makita ken mariknak ti kinapatag ko ken kuana. Apo engkantada. Pakawanan na kuma. Kat ikarik nga agbalbaliw akon. Nagsubli ako iti normal. Agyaman na kapo engkantada. Agyaman ako, nay. Na, Clara, anak. Ay na, agyaman ak ta nagsublikan iti normal, anak ko. Agyaman ako, nay. Wala nang. Katyak kayatan tagbalin anang isit ako libangbang. Ngamin, di nang ranak ni anang. Binarsak nak iti bato kat natamaan ti payak ko. Nagsakit na nang. Anak. Jak kayatan ti mang pasakit. Tadyak kayat ti masaktan. Iso nga ita, mapanak agkid daw iti pamakawan kadagiti inoy-uyaw ko. Kantin ang tangsita. Nasaya at launay day tanga aramidam, anak ko. Ni Clara ti umasidag diti paglutlutuan ta. Naimbag nga oras yo. Clara? Adda ka dito ayan da Rose? Ano ti raramidam dito eh? Umay na kami kadi uyawan, kantang sitan. Gaputa si kalaang tinapintas dito lugar tayo. Saan, anang? Nadikat umayak agkid daw iti pamakawan nyo amin. Ha? Agbalbaliw akon, anang. Rose, kat sampay la kumata mapakawanda. Kat numabalin, makipagayam ako makada kayo. O sige, Clara. Agpapagayam tayo. No lakit ta napudno ka iti daytang imbagam. No kanayon na kaming tumatlaong nga uyawan, kantang sitan. Saan laangan? Ado kami mat nga gagayam. Iso nga uray awan ka. Naragsak kami lagta. Ikarik, anang. Agbalbaliw akon. Kat kablaawan ka, Rose. Ngamin, amok asi ka tinapadayawan arena ti ili tayo. Clara, Maibagay launay kan ka. Ngamin, nasaya at ti ugalim. Wan, pudno launay atikas kan ka ti agbalin aladawan dagiti pada tayo ababalasang. Clara, Kat manipod ita, tuladen ka, Rose. Agbalin akon anasaya at itipadak a tao. Saan akon anauyaw kan natangsit.
Nagbalbaliw nga rod ni Clara ubing. Kat iti saan ang nagbayag. May sametan amang idadaulo kadag iti agtutubo para iti pagsayaatan ti lugar da. Immado ti gagayem na. Kat dita anariknana ti makuna aragsak. Gapo iti panagbalbaliw na. Buedo ubing, ditan tinaggibosan ti sarsarita tayo nga insurat ni Virgie Paclay. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunod kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.